Аша ладугӀу Маршонан подкасте. Оьрсийчуьра къилбера Пригожинан гӀаттаман тӀаьхье, Дагестане вахана Путин, доьзалера ницкъ бара хетачу нохчийн йоӀан кхоллам, Нохчийчуьра къоьлла. Цунах, кхидолчух дуьйцур ду оха Маршонан 17-гӀачу подкастехь. Иза дӀахьош со ву, Эрсно Казбек. Маршалла ду шуьга. ХӀоттае лайк, тхо дӀадуьйло. Коьртачех дара кху кӀирнахь «Вагнер» олучу доларчу тӀеман компанин куьйгалхо Пригожин Евгенийн гӀаттам бан гӀортар. Маршо радион сайто ма-дарра дийцира мангал-беттан 23-чу, 24-чохь хиллачух. ХӀокху подкастехь ас юха а дуьйцур ду йолахойн, тӀеман министраллин, Оьрсийчоьнан къилбехь дуьхь-дуьхьал латтаран тӀаьхьенах. Пригожин бунта гӀаттийра Ростов-на-Дону гӀалин юккъехь. Шоьтан Ӏуьйранна вагнеровхоша шайн кара ерзийра и гӀала. ГӀали чохь герз, нах, тӀеман техника гучуялар меттигерчу бахархоша кеп-кепара тӀеийцира. Хуьлучунна реза боцуш а бара, амма чӀогӀа шуьйра даьржира машанашкахула йолахой доггах тӀеоьцуш, царна гӀортор а латтош, танкашца, цаьрца суьрташ дохучийн видеош. Ростов-гӀалин юккъехь цхьаберш шатайпа самукъадоккхуш хиллехь, кхиболу меттигера бахархой шайн ма-хуьллу туьканаш ессош я гӀали чуьра уьдуш бара. Мангал-беттан 24-чохь Пригожинца кризис ерзорах Лукашенко Александран пресс-гӀуллакхоша хаам бича, Ростован кӀоштара губернаторо Голубев Василийс хаам бира, ЧВК «Вагнеран» ковра регионалан шахьарера араяьлла аьлла. Оцу мӀаьргонехь хаийлира гӀалахь полици. Меттигерчу цхьаболчу бахархоша тӀеийцира уьш, эхь ду шуна, ямартхой бохуш, маьхьарий детташ. Оцу кепара Пригожинан бунтан политикан коьрта тӀаьхье хилира президентан Путин Владимирна ницкъаллин блокна цуьнан ражна динчу тохарх. Мангал-беттан 24-чохь тхан хьашта дийцарехь, Ростовра бакъоларъяран органийн белхахошна омра дина хиллера, белхан меттигашка ма-дуьйлу, гӀалин юккъехула дӀаса ма лела аьлла. Делахь а цо новкъарло ца йира регионера ницкъахошна, цул тӀаьхьа кхо де даьлча, мангал-беттан 27-чохь Кремлера Соборан майданахь хилла. Цу дийнахь Путина полисхошна шайн белхан декхарш кхочушдарна баркалла элира. ПаргӀат хила бохуш кхайкхамаш а беш, президентехьа шайн программица дӀахьедарш деш, реакци йира Оьрсийчоьнан къилбан, Къилбаседа Кавказан регионийн дукхахболчу куьйгалхоша. Оцу хьолехь билгал вара Нохчийчоьнан урхалхо Кадыров Рамзан. Цуьнан муьтӀахь долу тӀеман дакъоша мангал-беттан 24-чохь вагнеровхоша дӀалаьцначу Ростов-на-Дону гӀала боьлхуш тергал дира. И посмотри, что творится. Все на Ростов едут. Все чеченцы. 95-й регион. Йолахоша дӀалаьцначу позицешна гергахь нохчийн эскархой ца гира. Амма хӀетте а цо новкъарло ца йира Кадыровна дӀахьедан, цуьнан дешнашца олу ас, кхиамца кхочийра шайна хьалха хӀоттийна Ӏалашо. ТӀаьхьо Нохчийчоьнан куьйгалхочо Путинца йина селфи зорбане хӀоттийра. Суьрта тӀехь къежна президент Кадыровн белш тӀе а тевжина го. И шиъ цхьаьнакхетта хиларх Кремлехь бакъдира, кхин тӀаьхьадаьккхина хӀума а ца дуьйцуш. Пригожинан гӀаттаман кхин цхьа хьесап — низамаш дохор. Масех оьрсийн эскархо вайнашехь хиллачух жоьпалла цхьаьна а тӀедожийна ца хиларх хӀоьттина иза. Пригожин дуьхьал айдина хилла бехк-зуламан гӀуллакх юхадаьккхина. Къилбаседа Кавказехь терго йира оцу гӀуллакхана цхьана ГӀалгӀайчуьра тайпанийн кхеташоно. Цуьнан векалша тӀедожийра 2019-чу шарахь Нохчийчоьнца латтанаш хуьйцуш бинчу сацамна дуьхьал республикехь протесташна хьалхабевлла хилларш маьрша баха аьлла. Вся ихняя вина заключается... Ахь хьалхо аьлла ма-хиллара, шишанаш лесто дезаш ца хиллера цара. И бу церан берриг бехк. Ша лелочунна жоп ца луш хиллачу цхьана жимачу стага ластийна и шиша. Амма вагнерхоша а ма ца кхийстина тӀулгаш, кеманаш, беркеманаш шаьш чудоуьйтучу хенахь, байинчу нехан лар шайна тӀехь цара юьтучу хенахь. Оставляя за собой след убитых. ГӀалин гӀуллакхехула таӀзар дина верриг 50 стаг ву. Бакъоларъяран «Мемориал» центро политикан тутмакхаш лерира уьш. Магасехь хиллачу протестийн лидерш дӀахеца аьлла шен тӀедиллар тергамза дитина Путина. Мангал-беттан 28-чохь Дагестане веанера Путин. Дербентехь хилира иза. Пачхьалкхан зорбанаша хаам барехь, Къилбаседа Кавказехь туризм кхиорах кхеташо дӀаяьхьна цо. Президента республике валале кхерамзаллин барамаш чӀагӀбира. ПВО-н система хӀоттийра гӀала чу волучехь, ткъа Дербентехь масех Ӏурам дӀакъевлира. Оцу тӀехула меттигера бахархоша латкъамаш бира дуккха а чаккхармаш регӀнаш хӀиттарна урамашкахь. Дербентехь Путин хилира ширачу меттигашкахь: Нарын-Кала гӀоьпехь, Оьрсийчохь уггар ширачех лоручу Джумахь-маьждигехь. Путин Дагестане веанчу юкъанна официалехь ца хьахийра Пригожинан бунтах лаьцна. Пачхьалкхан ресурсаша зорбане даьккхинчу суьрташ тӀехь президент паргӀат къамел деш ву меттигерчу хьаькамашца, Ростов схьа ца яьккхинчу санна, йолахой Москва баха новкъа ца бевлча санна. Суьйранна фонтанна хьалхара серлоне шовхӀа хьажа вахара президент. Хадархоша юкъа а верзийна, кертал дехьа лаьттачу нахана тӀевигира иза. Цхьа видео тӀехь Путин барт боккху уллохь нисъеллачу йоӀан коьртах. Пачхьалкхан урхалло Дербенте вахар хӀоттийначу официалан хроникан юкъера и дакъа дӀахадийнера. Хаам берзошкахь доккху, 2022 шеран гурахь Дагестанехь хилира Оьрсийчохь уггар дукха нах арабевлла протесташ. Украинана дуьхьал болийначу тӀаме бахийта Путина кхайкхийначу мобилизацина дуьхьал арабевллера хӀетахь нах. Оцу акцешкахь доккхачу декъана дакъалецира зударша. Дербентехь Путинца цхьаьнакхетаре гулбинарш бара дукха хьолахь меттигера зударий. Доьзалехь ницкъ бора шена аьлла цӀера еччул тӀаьхьа Москвахь лаьцна нохчийн полисхоша дӀаеллачу Нохчийчуьра 20 шо долчу яхархочун Исмаилова Селимин кхолламах цхьа а кост доцу ши кӀира а ду. Оцу хенан чохь адвокатийн аьтто ца хилира цуьнца хьетаса, цо къоладина хиллера аьлла, цунна дуьхьал даьккхинчу гӀуллакхан материалашна бӀаьрг тоха. Бакъоларъярхошна хетарехь, Нохчийчуьра полисхоша йоӀ гергарчу нахе дӀаелла хила тарло иза. Доьзалехь гӀело хьоьгучарна гӀо латточу бакъоларъярхочо Попова Алёнас петици хӀоттийнера Исмаилова Селима йолу меттиг КатохӀе схьабийца аьлла тӀе а дожош. Пхеа дийнахь петицин куьйгаш яздина 24 000 стага. Карладоккху, Исмаилова шен 12 шо долчу хенахь шайн доьзалца Германи дӀаяхара. Цигахь ненаца девнаш хилар бахьана долуш цунна таӀзарш дина хилла. 2021-чу шеран аьхка иза ТӀехьа-Мартан тӀерачу шен ден-нене дӀаеллера. Германера цӀа веанчу дас цунна йиттина хиллера, ша юьйр ю бохуш кхерамаш тийсинера бохуш дуьйцу. Яржина зорбанашкахь Селимин дас заьӀапхойн гӀудалкх чу хаавор ю, я юьйр ю хьо, Ӏедалехь шена бевзаш нах бу, хьо йийнийла цхьаьна а хуур дац бохуш, йоӀана кхерамаш туьйсуш шен йоӀе кхийтина хилла аудиош. Бакъоларъярхоша республикера араяла гӀо дира Исмаилова Селимина. Масех баттахь кехаташ кечдаллалц и Москвахь къайлаяьккхина латтира цара. Делахь едда ка ца делира Селимин. Москварчу Внуково аэропортехь Оьрсийчуьра дӀаяха араяьлла Исмаилова лецира мангал беттан 12-чохь. Исмаилова лацаран бахьана цуьнан гергарчара цо къоладина аьлла полицехь дина дӀахьедар ду. Къилбаседа Кавказера доьзалерчу Ӏазапах уьдучу мехкаршна церан цӀерачара изза бахьанаш хӀотто. Мангал беттан 13-чохь Ӏуьйранна Исмаилова Нохчийчуьра баьхкина полисхошка дӀаелира. Бакъоларъярхойн хаамашца, оцу дийнахь Москвара Соьлжа-ГӀала доьдучу кеманахь Нохчийчу дӀайигнера иза. ТӀехьа-Мартанара полицин декъе йига езаш хиллера иза, амма цигарчу белхахоша бахарехь, йоӀ цига ялийна а яц. Полисхойн декъа хьалха буьйса юккъе яллалц лаьттинера адвокат и ларъеш, амма Селима хааелла яц цунна. Билгалдоккху, Исмаилова Селимица Ӏоттаделларг дуьххьара дац. Шеконе баьхкатапаман гӀуллакх дуьхьал а доккхий, махкара веддарг кадыровхоша дӀалуш дукха меттигаш хилла. Эксперташна хетарехь, оцу кепарчу механизмех ницкъахоша кест-кеста пайда оьцу. ГӀалгӀайчуьра экстремизмана дуьхьало латточу центран куьйгалхо Эльджиркиев ИбрахӀим верна коьрта бехке лоцуш Картоев Къурейша даре дина, и зулам динарг ша ву аьлла. Цо дӀахьедина, и вешин бахьана чӀир яра. Иштта ЭлжаркиевгӀеран цӀийнах мел волчун чӀир кхайкхина цо. Картоев дуьненан юкъарчу лехамашка велла ву, амма тӀечӀагӀбаршца хаамашца Туркойчохь лечкъина ву и. Картоевс бахарехь, вийначу ницкъахочун гергарчара кхелехь бехк боцучу нахана дозург кхуллу дера декхаре хилла гучувала. Оцу гӀуллакхца доьзна лаьцна ву 11 стаг, кхин шиъ лаца кхайкхина а ву. Картоевс бехке во Э-центран куьйгалхо лаьттина Эльджиркиев ши батӀалла хьажо верна. Бакъду, шен дешнаш тӀечӀагӀдеш, цхьана кепара тоьшалла ца далийна Картоевс. Укхо цу мехкан бусалбачу наха лелайна харцо цу мехкарчу наха а гора, суна а гора. Укхо леладен зулам а гора. Но дагӀад вай хьама ца олуш. Шозза кӀело йира Эльджиркиевна 2019-чу шарахь. Цкъа дуьххьара цунна машенна герз диттира Нохчийчуьра ГӀалгӀайчу иза юхавогӀучу хенахь. Амма ца лазош висира хӀетахь. Лахьан баттахь цунна а, цуьнан вешина а герзаш туьйхира Москва. Эльджиркиев вийна аьлла таӀзаре хӀиттийначара дӀахьедора шайна еттарх, ток еттийтарх, шайн гергарчарна ницкъахоша кхерамаш тийсарх. ГӀалгӀайчуьра бакъоларъяран органаша Картоевн мукъарлонах, цо тийсинчу кхерамах комментари йина яц цкъачунна. 2020-гӀа шо доладелчхьана ГӀалгӀайчуьра ЦПН куьйгаллехь ву вийначун ваша Эльджиркиев Ислам. Нохчийчохь хӀора кхоалгӀа доьзална тӀебогӀу пайда пачхьалкхо хене вала хӀоттийначу барамал лахара бу, аьлча, 13 эзар сом баттахь. Оцу хьолехь бу махкахь беха 326 эзар доьзалх 107. Цу кепара зераш далийна тӀечӀагӀйинчу регионалан программехь. Документехь бечу хаамаца, дукха хьолахь таро йоцу бахархой бу къахьега хан йолу нах, бераш. Оцу юкъанна мискаллехь бохку пенсахой 6 процент бен бац. ХӀунда аьлча дукха хьолахь пенси, социал кхидолу ахчанаш хене вала таро йолчу барамехь луш ду цигахь. Официалан статистикаца а догӀуш, Нохчийчуьра къоьлла хьоьгучу 107 эзар доьзалх 104 дукха бераш долуш бу. 52 эзар хӀусамехь кхоккха бер ду. 33 эзарна диъ-диъ. Ткъа кхин а 18 эзар доьзалехь пхи-пхиъ сов бераш ду. Оцу юкъанна болу таро йоцучу доьзалшкара дай-нанойх нийсса ах бохург болх беш бац. Баккхийчу доьзалшна тӀедогӀу ахча 20 эзар сом ду. ХӀетте а Нохчийчоьнан куьйгалхочо заздоккху баттахь Кремлехь пачхьалкхан президентаца Путин Владимирца хиллачу цхьаьнакхетарехь чӀагӀдора республикера хьал хӀумма а вон дац бохуш. Нохчийчохь инзаре кхиамаш бу бохуш кхайкхадо иштта мехкан хьаькамаш а цхьаьна. Бакъду, эксперташа федералан статистикашкахь оцу тайпа дӀахьедарш бакъ ца до. Цу тӀехь дерзадо ас. Аша ладуьйгӀира Маршонан хӀора кӀирнахь арахоьцу 17-гӀачу подкасте. Къилбаседа Кавказехь доккхачу декъана Нохчийчохь тӀаьхьарчу кӀиран чохь хиллачу коьртачу хаамех лаьцнера иза. Тхуна тӀеташийна лаахь, язло тхан агӀонашка, хӀоттае лайк, шаьш ладугӀучохь комментарий язъе. Шуьца вара Эрсно Казбек. Ӏадика йойла шу, марша Ӏойла.